الكاتبة في هذه الرواية تعالج لنا موضوع الصدمة لو تروماتيزم. يعني حقيقة أنا دايما نقول لكم بلي الشيء اللي يهمني لما نقرا رواية هو أني جو برون بوكو دو بليزير. ومن بعد فيما يخص النقد الأدبي، نظن بأنه كاين أخصائيين راح يرجعوا بين بالك لإيمانويل كانت وفوكو اللي lui même il s'inspire de justement de Maurice Blanchot parce que الكاتبة تقولنا بلي النص c'est une réécriture de Maurice Blanchot. السلام عليكم، معكم زينو، مرحبا بكم في واش قريت. دونك كيما وعدتكم اليوم انا رايحين نحكيو على روايه تانية ليندا نوال تباني، دي موا طون نون فولي، واللي خرج عند لي زيديسيون فرانس فانو. ليندا نوال تباني بروفيسور باحثه في الادب والموسيقى. كان سبق لي وين قدمت الروايه الاولى ديالها لي لوج دو لا بيرت، واللي خرج عند لي زيديسيون ميديا بلس. هاد العام رجعت بالروايه الثانيه دي موا طون نون فولي، ودخلتنا في عالم في عالم الجنون. دونك هذه الروايه كيما نقدروا نقراوها في ساعه ساعتين avec une pause café و tranquille، كيما نقدروا نقراوها في 3 اسابيع كيما حالتنا. دونك في هذه الروايه اسكندر الغايب الشخصيه الرئيسيه، دونك متواجد في مصحه عقليه، انازيل بسيكياتريك. مجنون فقد الذاكرة وما راوش عارف منين جا وكيفاش جا وعلاش جا. اسكندر راح يعيش في هذا الماضي الغامض وما حيعرف حتى شيء على ما قبل الحادثة تاع القطار ولا من بعده. اما الحاضر راح يعيشوا في السطح تاع لازيل بسيكياتريك، يتكيف ويقرا لي كتاب لي موريس بلانشو غوساسمون ايترنيل. وهذا القراءة وهذا الذكريات راح يدخلوه في صمت وفلسفة حوار مع أصوات وأشخاص واحد أخرين. اسكندر الغايب، l'errant au motif bigarré qui débarque de sa solitude trempée de pluie dans cet asile un jour de printemps précoce, comme on arrive non invité chez des gens qui n'ont pas assez de couverts pour le souper. Mais il n'avait pas faim. Il ne ressentait pas que le besoin d'une halte et d'un peu de paix. C'est que, malgré tout, il a longtemps marché avant d'arriver, longeant le chemin de terre, qui lui-même longe le chemin de fer. Il avait fini par retrouver le repère. الاشخاص اللي تعيش مع اسكندر في المصحه العقليه في لازيل بسيكياتريك، عندنا فراشة اللي مرتبط بها ويفهمها وتفهمه بزاف. مترونوم هو يزدوموند داير اذا صاحبه ولا يعني لو كومبانيون، وحاير في الكومبورتمون ديالو. عندنا الممرض الانفيرمي والدكتور اوليفييه اللي راح يدير لنا لو دياغنوستيك، التحليل شويه تاع الشخصيه ديالنا تاع اسكندر يجوه في بعض الاحيان صور، يسمع موسيقى وبعض الذكريات اللي راح تزيد من الالم ديالو ويخلوه يدخل في صمت ويبحث على ايقاع، ويقولنا بلي ايقاع الزيدان. الوقت ما عنده حتى أهمية عند اسكندر الغايب، وحتى لازيل اللي عايش فيه ما فيهش ساعة. وهنا الكاتبة حبت تقولنا بلي لا فولي ني كو بريزون، واسكندر يقول لنا بلي ما عنده حتى مقياس للوقت. Je ne sais même pas l'heure qu'il est, ni quel jour. Je ne garde aucune mesure du temps. Cela me fait du bien de ne plus courir après lui. J'ai encore dormi toute l'après-midi. Je n'ai aucun repère, mais je ne me sens pas perdu. Étant perdu lorsqu'on se terre, اسكندر عايش بعيد على أرضه، ولكن هادوك الصور والذكريات اللي يرجعوا يخلوه يطرح أسئلة على طبيعة الإنسان، على الانفصال، على الغلط، لونفيرممون،
وحب الإنسان للملك والتملك. يقول في صفحة page 47. On construit des murs depuis que l'homme a décidé de garder une place, un lieu pour lui appartenir et le posséder. Arrivé sur une île et on construit une cabane pour se reposer. J'ai toujours préféré le tissu tendu de la tente éphémère des nomades du désert, qui n'avaient jamais voulu mettre de mur entre eux et l'éternité. Ils ont réussi pourtant à laisser des traces, mais le mur... هاد الشي كاع اللي راح تخفف عليه هي فراشة لأنه هو مرتبط بها ومرتبطة به، وهي اللي تسمح له تعطي له الجناحتين باش لما يدخل في الصمت تاعو يعيش حريته ويعيش حياته. في الصفحة page 69. Le silence n'est pas. Il ne possède aucune temporalité. Le premier venu le penserait lâche. Il n'en demeure que profond, empli d'humanité. Celle-là seule qui lui permet de dire « chut » quand tous ces autres lui demandent de parler. Être, ce n'est pas dire. Être, c'est écouter. الكاتبة ليندا نوال تباني تعالج لنا موضوع الصدمة. تقول بلي هاد النص c'est une réécriture de Maurice Blanchot, هذا الفيلسوف. نشوف بلي اسكندر يعني يقول هو حتى هو في الكتاب لما يكون يقرا في الغصصمون ايترنال تاع موريس بلانشو ويسقسوه يقولوا له de quoi il parle, يقول لهم il parle de moi. Donc يشبه اسكندر حكيم le personnage تاع موريس بلانشو. En tout cas انا ça m'a vraiment donné envie باش نقرا موريس بلانشو parce que je découvre justement بهاد الرواية. دونك تعالج لنا موضوع الصدمة عن طريق الشخصية الرئيسية تاعنا اسكندر الغايب اللي جوستومون فقد الذاكرة ديالو، ما على بالوش كيفاش هو متواجد في بعيد على أرضه خارج وطنه، وش صرالو وش كان مقبل، لأنه ما هو داخله حس باللي راهو هارب مشي. لأنه يقول on survit grâce aux souvenirs, mais parfois c'est l'oubli qui nous sauve. Donc il est un peu réfugié aussi dans cet asile où on l'enferme. Donc يتقبل كل شيء ولكن ما يتقبلش حاجة واحدة. وبيان سور عندنا لو دكتور اوليفييه اللي حاول جوستومون يدير لنا دياغنوستيك تاع، فانا شفتها كوم دياغنوستيك تاع اسكندر الغايب. دونك قلت يتقبل كل شيء ما يتقبلش حاجة واحدة برك، ما يتقبلش انه مجنون. هاد كلمة مجنون، le fou il refuse d'être fou. Donc il est amnésique certes, mais il refuse qu'il soit fou. Donc je suis tout ce que les autres ne voient pas de moi. Une ombre qui plane toujours plus loin et plus grand que les murs d'incompréhension qui m'entourent. Je ne suis pas d'eux, je ne suis pas eux. Éternel étranger ou étrange pour toujours, je ne m'en cache plus. Je ne cherche pas à être compris. Je ne cherche même pas à être entendu. J'aime être seul dans le silence. C'est bien comme cela, et c'est parfait. Rien ne manque, surtout pas eux enfermés dans leur certitude. Je vais bien. Je suis bien, docteur Olivier, et j'aimerais comprendre pourquoi je suis ici. Certes, j'ai perdu la mémoire, mais fou! Je n'arrive pas à le croire. Et vous le croyez, n'est-ce pas? On ne croit pas tant à la folie qu'on l'estime. Estime ou calcul? Calcul, mais la vôtre, je l'apprécie. Ah, et pourquoi donc? Vous refusez le terme, mais vous acceptez le reste. Le reste? Vous ne vous rebellez pas d'être ici. Vous refusez juste d'être nommé fou. Vous avez peur et vous vous réfugiez. Tout mon travail est de savoir de quoi vous vous protégez. Donc voilà, نشوف بلي
le docteur Olivier, voilà, عارف باللي il essaie de se protéger de quelque chose. Mais قريت بزاف les extraits où j'avais sélectionné كتر d'ailleurs باش نقراهم. Mais parce que justement, علاش parce que il y a beaucoup de passages qui m'ont plu. كاين بزاف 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 des paragraphes et des paragraphes qui m'ont plu parce que تكتب بزاف مليح. وانا كيما دايما نقول بلي انا الحاجه المهمه الاولى عندي لما نقرا روايه اني نستمتع. جو برون دو بليزير اون ليزون. وداير 3 سمانات وانا نعاود نقرا فيها هذه الروايه. Donc voilà, c'était Linda Nawal Tebani, Dis-moi ton nom folie, وخرج عند les éditions France Fanon. نقول لكم انا bonne lecture وà la semaine prochaine Inch'Allah. Salam. On lui avait pourtant bien dit de tourner à gauche à la sortie, mais lui, inconsciemment, a pris à droite. Et là, fatalement, il s'est perdu.